Mae wedi bod yn anrhydedd aruthrol cynrychioli dwyfor meirionnydd yn ein Senedd Cenedlaethol ers 2021. Dwi wedi cael cynrychioli pobl yr ardal yma, cymunedau'r ardal yma, ac gwthio'r achos cenedlaethol ymlaen. Dwi'n cofio ymgyrchu dros Plaid Cymru gyntaf pan yn 4 oed yn 1983, ac ers hynny mae'r achos cenedlaethol a Plaid Cymru wedi bod wrth wraidd pob dim dwi'n ei wneud. Braint aruthrol fyddai parhau yr gwaith yma dros Gwynedd Maldwyn a gwireddu gweledigaeth flaengar y blaid mewn llywodraeth. Iechyd a gofal fydd maes y gad yn yr etholiad ac fel llefarydd y blaid, rwy wedi llunio cynllun manwl ar sut i fynd i'r afel a'r heriau sy'n pwyso ar ein gwasanaethau iechyd. Drwy recriwtio mwy o feddygon teulu, deintyddion a nyrsys a thaclo anhrefn gofal cymdeithasol ynghyd â dod â'r rhestrau aros i lawr. Rwy wedi cyflwyno mwy o ddadleuon yn y Senedd na'r un aelod arall yn cynnwys cynigion pwysig ar faterion iechyd megis canser a dementia, a fi ydy'r unig aelod o Senedd Cymru sy'n rhan o grŵp newydd cyd-Ewropeaidd ar ganser. Rwy'n parhau weithio'n agos ag ymgyrchwyr ledled Gwynedd Maldwyn yn erbyn cynlluniau i gau canolfannau ambulans awyr Cymru yng Nghaernarfon a'r Trallwng, gwasanaeth sydd mor graidd i gymunedau gwledig Llŷn, Arfon, Meirionnydd, Eifionydd a Maldwyn. A beth am ein cymunedau gwledig, wedi ei hir anghofio gan lywodraethau llafur olynol sy'n gweld y Gymru wledig fel anghyfleustra. Rwy'n byw ar y fferm deuluol ar ffin Meirionnydd a Maldwyn, rwy'n adnabod yr heriau sy'n ei gwynebu ac rwy'n brwydro drostynt yn gyson. Mae wedi bod yn anrhydedd siarad ar eich rhan chi a Plaid Cymru mwyn gwella deddfau ac rwy wedi arwain ar ddeddfau megis gofal plant, caffael cyhoeddus ac amaeth, yn gweithio'n galed i sicrhau y gorau i Gymru a'i phobl. Rwy wedi codi materion di-ri ynghylch ein cymunedau, iechyd, trafnidiaeth cyhoeddus, diogelwch ffyrdd, addysg, y Gymraeg, tai a llawer iawn mwy. Ond mae llawer iawn mwy i'w gyflawni ac mae gen i lawer iawn mwy i'w gynnig. Rhaid gweithredu i atal yr allfudo sydd yn llethu ein broedd. Rhaid gwthio am fuddsoddiad i'n hisadeiledd, gwella trafnidiaeth gyhoeddus a mynd i'r afel ar argyfwng tai. A rhaid ennill y frwydr i ddatganoli pwerau ystad y goron i Gymru. Mae'n anfoesol fod Cymru yn rhan o gyfundrefn nechdynol gyda arian allai fynd i daclo tlodi ac anghyfartaluddau yn mynd yn syth i bocedi y teulu brenhinol a'r trysorlus. Cyfiawnder, tegwch a gobaith. Dyna pam wedi di rhoi fe'n ymlaen ar gyfer Plaid Cymru yn nhalaith Gwynedd Maldwyn ac yn gobeithio yn fawr am eich cefnogaeth.